sirisiti ni chini Tiprasani bisi le bisini khali khalini bisi le kwtal tiring bisino palaina phaide o najadu songno. Bisi kwtal kiphil phaikha, tini ni salo, mare kiching tongthok lainai, tini ni salo. Bisi kwtal kiphil phaikha, tini ni salo, mare kiching tongthok lainai, tini ni salo. Tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai, ho, ho, tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto. O, tini o channel no, chini Mukthang TV channel no hambai ma rio. Tini chini Dumakarik bisi, tring bisi palaijaknai. Joto lukurno tini khatung khaja khaiwi tongthok tonglainai. Hwnkhe ani je, hwnkhe Dumakarik bisini tabukni monitoring committee ni chairman. Hwnkhe chini oro, tini oro 1433 bisi, chini Maharajani trite, chwng tini tring kainani jotono jogani khaijak. Aboni bagwino joto lukurokno hambai rio, tini phai joto kwchang kwchang khai naitharani bagwi. Aswk tani kok. Oro borok borom borom phainai? Tini chini oro pasapasi ni phainai, eko yang Purbo Tomakarik otek ongso phainai, yang chini bisi kaisa no chwng gana gini no kuthum kuthum khe chini oro kha baksa khai, kha kwchang khai, tongthok khai chwng khailainai. O tring palaima jagao kebo eba narwai motom wng phainai tora tong? Kaisa chini Poschim ni Vice President, chini local ni no, chini Surendra Debbarma, chwng invite khaikha. Dumakarik bisio kaibwswk para rok tongna? Chini o Dumakarik bisio pasta para tongo. Chaita ward, tei sat member. Hwnkhe Dumakarik bisio omo bai waibwswk tring palaijak khna? Omo bai khe proti bosor no chwng to palai tonglaio. Kaham khaino susto bhabe no, kunu bejal bedna kwrwi. Ako hambai.